Bienveni kot Babita, ki ou pou fer ou make-up? Ou bien bel pou Sin Valentin la. Enpe program tanto. Babita. To pe al lor date, to dir mwa? Wi, mo pe al lor date la. Anfet, ena enn garson. Wi. Li fek vinn Moris. Hein? Li Morisien, li. Hein? Me, kouma dir, li sort Lostrali. Oh, li ti pe res laba. Ti pe res laba. Hein. Me mo panse ena kars sa fi. Oh, akoz sa to pe al lor date la? Me wi, kifer mo pou ale sinon? Enn ta garson mo fini gete, trouve anba pe fer plak, plak, plak koumsa. Non, me to pa get lamour, twa la, twa. Ayo, lamour, fi pa gagn letan pou lamour. Parey, mo konpran twa, fi, parski mwa osi, mo pa fer feelings, mwa. Normal, anplis, wi, aster la pansion pa 65 an, bizin gard kas aster. Be wi, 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 wi. Pena plas pou lamour. Babita. Me mo ena enn tifi, mwa. Be aster sa larzan, mwa, mo pou al rod lamour. Me li pa marse. Wi. Be akoz sa, mwa, mo fer zis one night stand, apre mo ale. Koumsa, dimoun la pa bizin kone ki pe arive dan mo lavi. Mwa pa bizin konn so lavi. Wi. Mo zis mo ale. Tape, tape. Tape, tape. Ah, nou pa fer feelings, tousala. Pa kouma Pinky, Pinky sak de mwa, li pe break up avek enn kikenn li. Babita. Apre sa, bann zom la, zot donn twa lamour enn zour, apre kouma zot trouv enn lot tifi, zot donn li, zot donn lamem lamour la enn lot tifi. Ah wi. Mo ex-mari ti koumsa. Oh, to ti marye, twa? Wi, twa, sink fwa mo marye. Vre? To divorse ar tou? Non, dernie la, mo pa'nn divorse, parski li ankor donn mwa enn parti so saler. Wi, ok, la, lerla, nou fer enn agreement, kouma dir. Babita. Me sink fwa mo marye. Ah. De Morisien, wi, trwa Afrikin. Sa? Wi, savedir enn sorti Zimbabwe. Wi. Enn, mo'nn al trouv li, mo ti pe vwayaze, nou'nn al dan enn tribi. Ou kone, zot sot sote koumsa, zot ena enn ta linz, enn ta kolie dan Lot tribi to'nn ale, be kouma to'nn viv laba, zot pena twalet, tousala, zot? Non, me nou fer dan disab, fi. Dan disab? Apre sa vinn ros, apre kelke zour, to kapav avoy sa lor latet. Me mo tann dir 15 dimoun res dan enn lakaz laba. Ah, 15 dimoun, sa se ankor korek. Mwa, mo ti pe res avek lafami antie. Ti ena 25 dimoun. 25 dimoun. Parfwa dan tar aswar, mo pa kone ar kisannla mo pe dormi. Me ki to fer, fi? Me mo nek amize, mo bendi bendi. Babita. Ou pa fer fasial, tousala, ou? Non, mo gard mo bann pwin nwar. Remarke, ou bizin aste bann soz la. Bann, ou kone bann nose strip, tousala, ou kone? Non, me li pratik kan to gard to bann pwin nwar. Kifer? Si kouma, sa, moustik pa vinn lor la zame. Ah bon? Zis akoz moustik? Be wi, moustik. Wi, akoz twa Lafrik boukou, twa, non? Zame. Akoz sa, oh. Sa mo tir tou bann pwin nwar, mo vinn tro bel. E tou sa bann dimoun dan bann tribi la sot lor mwa. Ayo, be sa mem to kontan, non? Wi, mo kontan mwa, me enn moman done, anba inn anfle, fi. Ayo. Bizin donn li enn ti repo. Wi, normal, normal. Pa kapav, anba la resanble lalev Kim Kardashian, fi. Wi, nou pa kapav abize non pli, non? Non, kanmem. Mo konpran twa. Se pa enn garaz. Babita. Kouma to pe paret zoli. Ayo, to tir lizie kan to retourn lakaz, hein. Wi. Ayo, les mo tir enn foto after pou twa, mo pou met lor Facebook sa. Ale, fer enn ti sourir pou mwa la, hein. Enn ti sourir bien bon. Ayo, Suze pe call mwa. Pinky! Pinky! Ah, tir sa foto enn kout, mo pran rakor la, ok? Babita. Trist perik, fi. Ayo, mo gagn receding hairline. Ayo, mo konpran twa. Bien zoli, fi. Bien bon, la to'nn afine enpe mo vizaz la. Wi, la to zoli, fi. Ah, la to, sorry, to tegn mo lalimier, fi. Li'nn tegn? Non, li pa'nn tegn.